สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจอมสิริธรจาก Hearts and Minds International Education อีกครั้งหนึ่งนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของเรานะคะที่ชื่อว่า Hearts and Minds ชวนคุยค่ะเอพิโซดวันนี้เป็นเอพิโซดที่31นะคะแล้วก็วันนี้สถาบันจากนิวซีแลนด์ที่เราชวนมานั่งคุยด้วยนะคะยังเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษานะคะวันนี้เป็นโรงเรียนหญิงล้วนระดับท็อปของเมืองเวลลิงตันนะคะชื่อ Wellington Girls College นะคะน่าจะเป็นที่คุ้นเคยกันของผู้ปกครองหรือนักเรียนหลายๆคนนะคะแล้วก็วันนี้คุณครูที่เราชวนมานั่งคุยด้วยกับเรานะคะชื่อคุณมาเรียวอลเกอร์นะคะท่านเป็น Director of International Students หรือว่าผอ.ดูแลนักเรียนต่างชาติของโรงเรียน Wellington Girls College ค่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับคุณมาเรียกันค่ะ Kia ora tātou. Hello, I'm Maria Walker from Wellington Girls. Nice to see everybody out there. Thank you for joining us today. Great to be in Thailand again. Right. Thank you so much for agreeing to do the live with us today, It's Maria. my pleasure. Lovely to see you again, Sarantor. Lovely to see you too, and it's very nice for us and our audience to have you as our guest speaker for Wellington College, Girls College today. Thank you very much. Right. Okay. Before we start our actual talk, probably we should take a look at what the school looks like through your video. Great stuff. Just a short video so you get a little bit of a taste of what it's like to be at Wellington Girls College. Right, that will be great. คุณมาเรียบอกว่าเดี๋ยวเราดูวิดีโอโรงเรียนกันก่อนนิดนึงนะคะเป็นวิดีโอสั้นๆเพื่อจะเห็นว่าหน้าตาของโรงเรียนเป็นยังไงนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อค่ะ That's a very lovely video of Wellington Girls College, Maria. People playing it, Sarantor. That's great. Nice to see Yes. it. Yes, it's very nice video. Great. Right. Yes, Okay. over to you then to talk about Yes, Wellington okay. Girls College. So I'm just talking about this is a slideshow I've made specifically for the Thai students. So it mentions some of our Thai girls who've now finished at Wellington Girls. So first of all, we have about 1,450 students, and that's still right, we do. And we are from years 9 to 13. So that's for international students, that's from age 14 onwards, and sometimes you're 19 when you finish. It's a state school, it's a government school. It's a very high decile school. It's one of only, I think the only girls' school to be a decile 10 in the whole of New Zealand, which means that it's situated in an area where the students are very motivated to succeed, as are and their parents want the absolute best for them. So there are very good academic results at Wellington Girls College. At the moment, since COVID, we're now up to 37 girls again. From quite a number of different countries. So that's really exciting. We welcomed
around 15 new students in July. And so finally we got to see some new faces, which was great. I'll leave you to translate, Anton. Right. All right. Thank you for that, Maria. ก็สำหรับโรงเรียน Wellington Girls College นะคะเป็นโรงเรียนหญิงล้วนประจำเมืองเวลลิงตันเป็นโรงเรียนรัฐบาลนะคะแล้วก็มีนักเรียนทั้งหมด 1,450 คนนะคะมีนักเรียนจำนวนนักเรียนต่างชาติตอนนี้อยู่ที่ประมาณ37 คนนะคะแล้วก็นักเรียนเข้าใหม่ช่วงตุลาเนี่ยมี15 คนนะคะแล้วก็รับนักเรียน Year 9 ถึง Year 13ถ้าง่ายๆเทียบที่อายุก็จะประมาณอายุ 14 ถึง 18 บางคนก็จบตอนอายุใกล้ 19 ก็มีนะคะแล้วก็เป็นโรงเรียนหญิงล้วนที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองเวลลิงตันทำให้ดีไซน์นะคะมีดีไซน์ที่ค่าเต็มก็คือค่า10ดีไซน์ในที่นี้ก็คืออัตราการวัดสภาพเศรษฐกิจและสังคมของพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็รอบๆนะคะดีไซน์เนี่ยก็จะแสดงถึงความสมบูรณ์นะคะความสภาพเศรษฐกิจสังคมที่ดีของบริเวณรอบๆนะคะก็ถือว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะแล้วก็จำนวนนักเรียนต่างชาติที่37หรือ38คนของโรงเรียนเนี่ยก็มีนักเรียนจากหลากหลายชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเวียดนามจีนญี่ปุ่นคอสตาริกานะคะเยอรมันแล้วก็ฮ่องกงด้วยค่ะ Sorry, my door just blew open. That's okay. So getting to New Zealand, it's a flight from Asia, and then it lands in Auckland, which is towards the top of the island, and then it's a 1-hour flight to Wellington. So it's even less than that. It's 40 minutes. It's very quick. It's very easy to move from the international to the domestic terminal. So it's very safe. We've never lost a student. Also, if parents would like extra sort of reassurance, we can book OKNZ and they help transfer the girls from the international to the domestic terminal and get them on the next plane. Right, thank you for that. คุณมาริยาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าเรื่องเที่ยวบินที่จะบินมาถึงเวลลิงตันเนี่ยความจริงก็ง่ายๆถ้าตอนนี้ก็บินเข้าจากหลายๆประเทศนะคะในเอเชียเนี่ยบินเข้าโอ๊คแลนด์นะคะแล้วก็ต่อเครื่องนะคะ1 ชั่วโมงเข้ามาที่เวลลิงตันหรือหลายคนอาจจะบินผ่านออสเตรเลียนะคะเข้าซิดนีย์แล้วเข้าไปเวลลิงตันเลยก็ได้นะคะทางโรงเรียนเนี่ยสามารถบุ๊กบริการจากบริษัทที่ชื่อ OKNZ นะคะซึ่งจะคอยช่วยนักเรียนที่อาจจะมาถึงสนามบินโอ๊คแลนด์แล้วต้องการคนพามาต่อเครื่องสายการบินภายในเพื่อเข้าเวลลิงตันนะคะทาง OKNZ ก็ให้บริการตรงนี้ได้ค่ะSo I think one of the great things about Wellington Girls is where it is. So you can see the circle or the oval around our campus where we have several buildings at the front of the campus and then it opens out behind to some lovely fields at the back. It's really, really close to the train station. It's about a 3-minute walk away and that's the main bus station as well. So that's very convenient. We're also extremely close to the waterfront. You can see that it's about a 5-minute walk away and there's lots of great things to do along the waterfront. It's very near Parliament. So like just this week, some of the Year 9s have been going to Parliament for a visit. It's just easy to do things like that. We also have the National Library and the National Archives very close by. There's also very convenient things like we have a dentist across the road. And actually in the same road as Wellington Girls is the Thai Embassy. So we are literally can just wave to the Thai Embassy people out of our windows. Right, that's very convenient actually for the students and the staff. Yeah. Right. สำหรับพูดถึงตัวทำเลที่ตั้งของ Wellington Girls นี่เรียกว่าสะดวกสบายมากนะคะใกล้สถานที่สำคัญไปหมดเลยนะคะใน Wellington นะคะเราจะเห็นจากในหน้าสไลด์นะคะจะมีวงกลมสีแดงเล็กๆอยู่ตรงกลางนะคะนั่นคือพื้นที่ของโรงเรียน Wellington College Girls College นะคะจะอยู่ใกล้สถานีรถไฟและสถานีรถบัสนะคะเดินไปแค่5 นาทีโดยประมาณนะคะแล้วก็จะไปไหนมาไหนก็ขึ้นรถตรงนั้นได้นะคะเดินต่อไปอีกหน่อยนึงเราจะเห็นมีเป็นพื้นที่น้ำนะคะตรงนั้นเรียกว่า waterfront นะคะก็จะใกล้ชายหาดของเวลลิงตันเองซึ่งก็มีกิจกรรมอะไรแถวนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะให้ทำแล้วก็ยังใกล้รัฐสภานะคะยังใกล้กับ
หอสมุดแห่งชาตินะคะแล้วก็ใกล้ร้านหมอฟันใกล้ร้านอาหารดังๆแถวนั้นทั้งหมดเลยนะคะที่สำคัญบนถนนเส้นเดียวกันเนี่ย Wellington Girls College ก็ตั้งอยู่บนเส้นเดียวกับสถานทูตไทยประจำกรุงเวลลิงตันด้วยค่ะ So this is at the front of our campus, and this is actually International House, which the school owns. The government doesn't own International House. And it's a place where our international students can gather. It's where our offices are, and our doors are always open. Downstairs, we have 2 English language classrooms, which are fully used, and we have 7 staff who support the students throughout their time at Wellington Girls. We have a kitchen for our students upstairs in International House, and we have lots of smaller events hosted here. We're going to have a welcome barbecue in February for all the new girls and their homestay families, and we will have it just outside International House, but also being able to go inside as a venue. Thank you ข้างหน้าเนี่ยนะคะเราจะเห็นเป็นรูปของ International House นะคะซึ่งเป็นอาคารนะคะที่อยู่ด้านหน้าโรงเรียนเลยตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นส่วนที่ไว้รองรับนักเรียนต่างชาติที่มาเรียนที่ Wellington Girls College นะคะทีมงานคุณครูทั้งหมด7คนเนี่ยก็อยู่ที่นี่คอยดูแลชั้นล่างเนี่ยทางโรงเรียน Wellington Girls College จัดเป็นห้องเรียนภาษาอังกฤษของนักเรียนต่างชาตินะคะแล้วก็ชั้นบนก็จะมีครัวเล็กๆเป็นสถานที่พักผ่อนของนักเรียนต่างชาตินะคะที่มาจากหลากหลายที่นะคะแล้วก็จริงๆแล้วตำแหน่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสถานที่จัดงานหลายๆงานนะคะโดยเฉพาะว่าปีหน้าเนี่ยโรงเรียนเตรียมจะจัดงานต้อนรับมีบาร์บีคิวนะคะเป็นเวลคัมบาร์บีคิวให้กับนักเรียนต่างชาติที่จะมาเริ่มเข้าเรียนตอนปีหน้า 2023 ค่ะSo here are some of our staff. You can see me with some of the students in art class. That's Jasmine, who is really our top student at Year 13. She's quite amazing. To the left there at the bottom is Sandra Smith, who's our head of English language. So she looks after all the girls with their ESOL needs. Above her is Mandy Chen, who is our Chinese support person and marketer, but also helps the girls generally with visas and passports and insurance claims. In the middle up the top there is Julia Davidson. She's our fantastic principal, and she's often involved with international as well. And to the right is Harley Balfort, who is our homestay manager, and she makes sure all the girls are happy and safe in their homestays. We also work very closely with the careers department. Kay Johnson, she spends 3 hours a week with girls from international just to make sure that they are all doing the correct subjects for what they want to do in the future, and she helps with university applications and scholarship applications as well. So she's another member of our team, as well as Jo Charlton Kelly, who comes in and teaches English language too when we're getting very busy. Thank you for introducing your team, Maria. Thank you for that. I'll translate it now. ก็ทางคุณมาเรียนะคะก็แนะนำทีมงานที่เป็นคุณครูทั้งหมดที่มาช่วยดูแลนักเรียนต่างชาติที่มาเรียนที่ Wellington Girls College นะคะด้านล่างค่ะตรงด้านล่างขวามือก่อนนะคะก็จะเป็นคุณมาเรียกับนักเรียนต่างชาตินะคะที่มานั่งเรียนมีน้องจัสมินที่อยู่ใกล้ๆกันคุณมาเรียบอกว่าเป็นนักเรียนที่เรียนเก่งมากๆเลยนะคะของโรงเรียนถัดมาซ้ายมือด้านล่างนะคะคุณแซนดราจะดูแลเรื่องคลาสการสอนภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนต่างชาตินะคะแล้วก็ข้างบนนะคะจากซ้ายมือจะเป็นคุณแมนดี้นะคะจะคอยช่วยซัพพอร์ตต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องวีซ่าเรื่องพาสปอร์ตนะคะเรื่องเคลมประกันสุขภาพของนักเรียนนะคะตรงกลางท่านเป็นครูใหญ่นะคะคุณจูเลียเดวิสันนะคะเป็นผอ.ของโรงเรียน Wellington Girls College เลยนะคะถัดมาขวามือคือคุณแฮร์รี่นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานเรื่องโฮมสเตย์ให้กับนักเรียนนะคะนอกจากทีมงานที่เห็นอยู่ตรงนี้แล้วทั้ง4คนนี้5คนนี้นะคะก็จะยังมีอีก2ท่านที่ทางทีมงานประสานงานด้วยเพื่อที่จะช่วยเรื่องเลือกวิชานะคะช่วยเรื่องการแนะนำอาชีพว่าอยากจะเป็นอะไรในอนาคตเพราะฉะนั้นควรจะเลือกเรียนวิชาอะไรนะคะที่จะได้ตรงกับสายงานที่ตัวเองต้องการนะคะ
So we say to girls when they want to come to Wellington Girls that their English must be better than beginner. English will be spoken all the time at home and in class. So it's hard at first, but girls get into the swing of it pretty quickly. We have English language classes for everybody who needs it, and you will have a test when you get here to see how much English language you need and at what level. ค่ะก็ทางคุณมาเรียก็อยากจะย้ำข้อมูลสำคัญตรงนี้นะคะนิดนึงว่านักเรียนที่จะมาเรียนที่ Wellington Girls College เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องภาษาอังกฤษแล้วก็อาจจะต้องดีกว่า beginners นิดนึงนะคะว่าคือเราอาจจะต้องพอรู้เรื่องพอฟังได้พออะไรได้แล้วนะคะแล้วก็พอมาเนี่ยโรงเรียนก็จะเทสตัวภาษาอังกฤษนักเรียนทุกคนอยู่แล้วนะคะเพื่อจะดูว่านักเรียนต้องการซัพพอร์ตเรื่องภาษาอังกฤษเพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็จะตั้งต้นกันตรงนั้นค่ะ Now that's Jo Charlton Kelly, one of our English language teachers, working with some of the girls in the classes in International House. And you can see that English language classes are kept very small. So there'd never be more than 15 girls in a class, but probably more like 10. So they get really good academic, English support, individual attention. And we have a range of levels of English language too, right up to academic English for university study if students are ready to do that. Thank you. ก็สำหรับตัวคลาสสอนภาษาอังกฤษให้นักเรียนต่างชาตินะคะจริงๆเราก็เป็นคลาสเล็กๆนะคะมากสุดเนี่ยไม่เกิน15คนแต่คุณวรีบอกว่าโดยปกติก็อยู่ที่ประมาณ10คนนะคะแล้วก็คุณครูก็จะใส่ใจอย่างมากนักเรียนก็จะได้รับความสนใจนะคะและก็ดูแลจากคุณครูอย่างใกล้ชิดเลยเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นซัพพอร์ตด้านภาษาอังกฤษที่ดีมากของโรงเรียนนะคะแล้วก็ระดับภาษาที่สอนเองก็ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะตั้งแต่ระดับกลางๆไปจนถึงระดับสูงนะคะไปจนถึงภาษาอังกฤษ EAP นะคะคือภาษาอังกฤษสำหรับวิชาการนะคะที่จะช่วยนักเรียนในการเรียนชั้นที่สูงขึ้นหรือที่จะเข้าต่อในระดับมหาวิทยาลัยค่ะSo here we're outside actually. This is a media studies class and Jasmine was shooting a film with Sayu, one of our Japanese students in the background there and some of the domestic girls. And so it's very much a hands-on teaching and learning situation, and it's not just the teacher talking at them. You get out of the classroom, you do things out of the classroom, and you do lots of practical things as well as your reading and your writing. Thank you ก็อันนี้ในรูปในสไลด์ที่เราเห็นอยู่หน้าจอนะคะจะเป็นคลาสวิชาMedia Study นะคะไม่ได้นั่งเรียนนั่งอ่านทำความเข้าใจกันอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวนะคะคุณครูพาออกมาทำงานข้างนอกกันด้วยในรูปเราจะเห็นน้องจัสมินนะคะที่เห็นในสไลด์ก่อนหน้านี้เนี่ยกำลังถ่ายน่าจะเป็นวิดีโอหรือฟิล์มเพื่อนนะคะที่เป็นเพื่อนในโรงเรียนด้วยกันมีน้องไซซึ่งมาจากญี่ปุ่นนะคะอยู่ข้างหลังเนี่ยคอยเป็นกำลังใจอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นภาพนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าการเรียนรู้เนี่ยอยู่นอกห้องเรียนได้ด้วยนะคะแล้วก็การเรียนรู้ก็ยังเป็นเชิงปฏิบัติค่ะไม่ใช่ทฤษฎีที่นั่งอ่านนั่งเขียนและทำความเข้าใจอยู่ในชั้นเรียนเพียงแต่อย่างเดียวค่ะAnd we have a very wide range of subjects, as you can see. The absolute maximum class size would be 30 students, and that would be at year 11, perhaps English and maths, but most are much smaller than that. Students have 6 classes a day, and the school day starts at 8:45 and finishes at 3:20. It's just finishing now, and I can hear the girls catching their buses to go home outside. We offer several languages, Chinese, German, French, Maori and English, and Latin as well, which is quite unusual these days. We also have accounting classes, which again is quite an unusual subject, which quite a lot of our girls take, as is media studies. We have a large number of technology classes, and I think we will see some more of those as we go through the slides.
Thank you ก็เราจะเห็นในหน้าจอนะคะโรงเรียนมีวิชาให้เลือกเรียนที่ค่อนข้างหลากหลายมากๆนะคะแล้วก็จำนวนนักเรียนต่อชั้นเนี่ยสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ30คนอันนี้ถือว่าเยอะสุดนะคะแล้วก็ในแต่ละวันนักเรียนจะเรียนอยู่6วิชาด้วยกันนะคะเริ่มเรียนที่ประมาณ8:45เลิกเรียนประมาณ3:20นะคะซึ่งคุณมาเรียบอกว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกเรียนพอดีเมื่อกี้เราจะได้ยินเสียงเด็กๆนะคะวิ่งไปขึ้นรถเพื่อกลับบ้านกันนะคะแล้วก็ซ้ายมือนะคะบนหน้าจอเราจะเห็นความหลากหลายของตัววิชานะคะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มวิชาด้านภาษาหมวดภาษานะคะเราเห็น Chinese นะคะคือสอนภาษาจีนด้วยจริงๆแล้วก็มีภาษาอื่นอย่างลาตินก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็มาเลือกเรียนได้นะคะหรือวิชาที่ popular นะคะก็จะมีอย่างพวกเทคต่างๆไม่ว่าจะเป็น information technology นะคะแล้วก็อีกหลายๆส่วนที่โรงเรียนเปิดให้นักเรียนได้เลือกเรียนหรือ media study ที่เป็นสิ่งที่ชอบของนักเรียนนะคะที่เราเห็นในสไลด์ก่อนหน้าค่ะ And you can just see that the teachers spend a lot of time going around the classroom checking in small groups, and also the students themselves help each other with their learning, which is called peer learning. We also have students who act as peer tutors, so the older girls can sign up to be peer tutors to help the younger girls who might be having trouble with some of their subjects. And our international girls do that as well. Thank you ก็จริงๆแล้วโรงเรียน Wellington Girls College ก็เรียกว่าให้สิ่งแวดล้อมในการเรียนที่ดีมากกับเด็กๆนะคะโดยที่เราจะเห็นในรูปทั้งสองรูปเนี่ยมีคุณครูนะคะคอยประกบนักเรียนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเดี่ยวหรือนักเรียนกลุ่มเล็กๆนะคะเพื่อเช็คเพื่อดูว่าเข้าใจหรือตามทันไหมนะคะหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่านะคะนอกจากนี้โรงเรียนเองก็ยังมีระบบที่เรียกว่า peer learning ก็คือคอยซัพพอร์ตนะคะพี่คนโตคอยซัพพอร์ตน้องเล็กกว่านะคะคือนักเรียนสามารถมาอาสาเป็น peer tutor ได้นะคะเพื่อที่จะคอยสอนน้องที่เล็กกว่าแล้วอาจจะมีปัญหาในการเรียนในบางวิชาซึ่งอันนี้นักเรียนต่างชาติก็มาสมัครเป็น peer tutor ได้นะคะที่จะคอยช่วยติวน้องๆค่ะ Now we come to the last two Thai girls that we had here. So Ang and Chanapa. Now, Ang on the left is now at Auckland University, and she did her Bachelor of Biomedical Science and the start of it, and then she got into medicine. So that was a really great outcome for Ang. And I still keep in touch with her through Instagram, so I know what she's up to. And then Chanapa, she left after year 12 and she went back to Bangkok to go to university there. And then she was going to go to the UK to study business. So they were our last two graduates. But we're very excited to have 3 new Thai girls starting in 2023. Right, great. Thank you, Maria. ก็คุณมาเรียโชว์ให้เห็นถึงนักเรียนไทย2คนสุดท้ายก่อนในช่วงโควิดนะคะประมาณปี2020ที่จบมาน้องทางด้านซ้ายมือนะคะชื่อน้องอาร์มนะคะจบจาก Wellington Girls College นะคะ Year 13 เสร็จก็ไปต่อมหาวิทยาลัยโอ๊คแลนด์นะคะปีแรกเรียนBachelor of Biomedical Science ก่อนแล้วก็ตั้งเป้าว่าจะเข้าเรียนหมอที่ Auckland University ค่ะขวามือนะคะน้องชันภานะคะจบที่ Wellington Girls College ด้วย Year 12 นะคะกลับมากรุงเทพแล้วก็มาเรียนต่อ Foundation ที่จะไปต่อมหาวิทยาลัยที่อังกฤษค่ะเพื่อจะเรียนในสาขา Business ค่ะคุณมาเรียบอกว่าก็ตื่นเต้นค่ะปีหน้าจะมีน้องนักเรียนไทย3คนมาเริ่มเรียนที่ Wellington Girls College ค่ะSo it's really an important point to emphasise for students and parents that all of our international students for all the time I've been here, which is 2019, 20 and 21, everybody has passed UE. So there hasn't been a single person who hasn't passed their university entrance, and they've also passed their level 1 to 3 as well. So that's a fantastic, a fantastic thing for these girls. Plus, of the year 11 to 13 internationals in last year's results, 83% of them got some kind of merit or excellent endorsement as well. That might have been an overall endorsement or an endorsement for one of their subjects or more of their subjects. Some of them got
lots and lots of endorsements. And then this year, obviously, we're just doing our exams at the moment, so the results won't be out till January. But at our recent school prize giving, our student Jasmine got the third top prize at Wellington Girls College for academic excellence and for her contribution to leadership at the school and beyond the school. And several of our other girls, one was top in English, which I think is an amazing feat for a girl from China who started in 2017 at year 9. And another girl was top in digital technology. And another girl at year 12 was top in product and spatial technology, which is like a kind of like a pre-architecture course. So the girls did really well. We were so proud of them at prize giving. It was fantastic. Thank you very much, Maria. That's very pleased to hear about international students. Yes. Really good. Good. คุณมาเรียบอกว่าตลอดเวลา4 ปีที่มาทำงานที่ Wellington Girls College เนี่ยก็ภูมิใจมาตลอดนะคะเพราะว่านักเรียนทุกคนนะคะเรียกว่ามีอัตราการผ่านในการเข้ามหาวิทยาลัยนี่ 100% ของทางโรงเรียน Wellington Girls นะคะแล้วก็ปี 2021 ก็ยังคอนเฟิร์มนะคะว่ายังเป็น 100% อยู่แล้วก็ในระดับชั้น Year 11 ถึง Year 13 เนี่ยนะคะ 80% ของนักเรียนที่จบมาเนี่ยก็จบด้วยเกรด Merit หรือ Excellence บ้านเราก็คงจะประมาณ3หรือ4นะคะถ้าเทียบแล้วเนี่ยทั้งในส่วนของเกรดโดยรวมนะคะแล้วก็ในส่วนของเกรดที่เป็นบางวิชาอันนี้ก็จะมีการนับจำนวนเครดิตนะคะแล้วก็จะมาดูว่าเกรดที่ได้เนี่ยจะเป็น Merit หรือเป็น Excellence นะคะซึ่งก็คือเรียกว่าเป็นเกรดที่ค่อนข้างสูงเลยและในส่วนภาพรวมของการเรียนของเด็กนักเรียนต่างชาติที่ Wellington Girls College เนี่ยก็ทำได้ดีนะคะคุณมารีบอกว่าในงานprize giving เนี่ยก็คือการแจกรางวัลนักเรียนที่เรียนดีหรือกิจกรรมเด่นของโรงเรียนที่ผ่านมาเนี่ยก็เร็วๆนี้เองนะคะก็นักเรียนต่างชาติหลายคนนะคะก็ได้รางวัลอย่างเช่นน้องจัสมินเองนะคะก็ได้ตัวเป็นท็อปเป็นอันดับ3นะคะของผลการเรียนที่ดีที่สุดนะคะในชั้นปีนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีนักเรียนที่ได้ท็อปวิชาภาษาอังกฤษนักเรียนต่างชาติเช่นกันมีคนหนึ่งก็ได้ท็อปของตัว Digital Tech นะคะมีนักเรียน Year 12 ที่ได้รางวัลในส่วนของ Product ที่ผลิตออกมาในวิชา Special Tech นะคะซึ่งก็ถือเป็นความภูมิใจของคุณมาเรียและโรงเรียนด้วยค่ะ So here we have a lovely picture of Emma Keane, who was our teacher in charge of science with some of the biology science with some of the girls. And the thing about New Zealand schools, which is sometimes different from those overseas, is that, and especially in science, the girls get to do their own experiments. So there's often our students from other countries, it might be Germany or China, tell us they don't get that opportunity to do that. So it's really important that the girls can do that for themselves. ค่ะอันนี้ก็เป็นรูปของคุณครูนะคะมิสแมคคีนนะคะสอนวิชาเคมีนะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในวิชาวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนนะคะซึ่งฟีดแบ็กจากนักเรียนก็ค่อนข้างจะแฮปปี้ค่ะเพราะว่าเรียกว่านักเรียนได้ลงมือปฏิบัติได้ทดลองได้จับเครื่องไม้เครื่องมือด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะเข้าถึงตัวเนื้อหาวิชาค่ะ Now, this is some of the technology subjects that I was talking about that are a pretty big strength at Wellington Girls College. On the left there are some of the fashion designs from one of the classes on display, and there are displays throughout the year of work that the girls have done from different levels. They also go into national fashion competitions, and one girl won this year third prize in the national competition, so that was really great. And then on the other side, you can see lamps. So the girls have designed and made lights for either home or business. And that is one of their assessments that they do in Year 12 Product and Spatial Technology, which is the technology prize that my girl Jenny Young has won at the end of the year. So she did very well in that area. As well as that, we have applied material science. We have interior design. For the younger girls at year 9 and 10, we have jewellery making. We have a digital design technology and also a very strong digital technology department as well. So they all come under the umbrella
of technology in our school. Our head of technology, Julie Clement, earlier this year, she actually won a prize for her excellence in technology teaching and her mentoring of other teachers, other technology teachers, both at Wellington Girls College and also in the wider New Zealand-wide teachers as well. So that's really pleasing. She is an amazing head of our technology department and part of why it's so good. Thank you Maria อันนั้นก็เรียกว่าเป็นวิชาที่ strong ของ Wellington Girls College นะคะก็คือวิชาในสายเทคโนโลยีในกลุ่มสาระเทคโนโลยีนะคะซึ่งจะแบ่งย่อยเป็นหลากหลายวิชาที่ค่อนข้างจะเยอะและมีให้เลือกเรียนควบคุมในหลายสาขานะคะเราจะเห็นทางด้านรูปทางด้านซ้ายมืออันนี้จะเป็นในส่วนของแฟชั่นดีไซน์นะคะซึ่งก็อยู่ในกลุ่มสาระเทคโนโลยีด้วยนะคะนักเรียนที่เรียนวิชานี้เนี่ยได้เข้าร่วมแข่งขันเรียกว่า National Fashion Competition ในระดับชาติเลยนะคะแล้วก็นักเรียนของเรียน Wellington Girls ก็ได้รางวัลที่3กลับมานะคะซึ่งก็ดีมากเลยขวามือเราจะเห็นผลงานการออกแบบนะคะโคมไฟนะคะที่จะใช้ที่บ้านหรือสถานที่อื่นๆก็แล้วแต่เป็นผลงานของนักเรียน Year 12นะคะในวิชา Product and Special Technology นะคะก็คือออกแบบของตกแต่งบ้านนะคะแล้วก็นอกจากนี้ในหมวดของเทคโนโลยีเองก็ยังมีวิชา Interior Design นะคะมี Jewelry Making สำหรับก็คือทำเครื่องประดับนะคะสำหรับเด็กเยียร์เล็กอย่างเช่นเยียร์10นะคะมี Digital Tech ให้เลือกนะคะที่สำคัญก็คือว่าการที่กลุ่มสาระเทคโนโลยีของโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างจะ strong ไม่เป็นเพราะว่า Head ของกลุ่มสาระเองนะคะเป็น Head of Technology เนี่ยก็คือคุณจูเลียเนี่ยได้รางวัลนะคะได้รางวัลของการสอนดีได้รางวัลของการที่คอยแนะนำเพื่อนร่วมงานที่เป็นคุณครูด้วยกันในสายนี้นะคะเรื่องการสอนคอยเมนเตอร์นักเรียนและคุณครูไปพร้อมกันทำให้ดึงให้สายกลุ่มเทคของโรงเรียนเนี่ย strong ไปมากๆด้วยค่ะNow, art, design and photography, another very important area for our school, and lots of our girls do something in the visual art area as well. It was very exciting this year. There is a visual art award competition held every year at Wellington Girls College. Anyone can enter this. You don't have to be doing art. But one of our fantastic artists from China, Mei Chengxuan, she entered and she was the first international winner. So that was a very exciting time earlier in the year. The art is divided into lots of different things. As you can see on the left there, we have one of our photography portfolios from one of our students. So that's a completely different look from the portfolio on the right that you see, which was one of our Vietnamese students' portfolios for design. So she was designing, in the end, the promotional pamphlets and brochures and flyers for Coachella Festival. So that's what she focused on doing. And then there is traditional art painting as well, and sculpture is something else that you can take. So quite a lot, there's a broad scope of art subjects that you can do if you come to Wellington Girls. Thank you Maria ก็นอกจากสายเทคแล้วเมื่อกี้นะคะอีก strong อีกอันนึงก็คือสายอาร์ตกับดีไซน์นะคะซึ่งก็ค่อนข้างจะมีผลงานที่โดดเด่นด้วยของโรงเรียนนะคะแล้วก็โรงเรียนก็จัดประกวดจัดแข่งขันอยู่ตลอดนะคะในส่วนของ Visual Art นะคะแล้วก็ทุกคนก็สามารถเข้าร่วมได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนตรงๆมานะคะแล้วก็ในงานนี้ Visual Art Award ตรงนี้มีน้องเมย์ประเทศจีนนะคะก็เป็นนักเรียนต่างชาติคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะนะคะซ้ายมือเราจะเห็นเป็นพอร์ตนะคะเรียกว่าพอร์ตโฟลิโอภาพถ่ายนะคะซึ่งก็ของนักเรียนจีนนะคะซึ่งก็จะแตกต่างจากพอร์ตภาพถ่ายของนักเรียนจากผลงานศิลปะของนักเรียนจากเวียดนามนะคะซึ่งจะเป็นการออกแบบโบรชัวร์นะคะขวามือเป็นโบรชัวร์ซ้ายมือเป็นภาพถ่ายนะคะซึ่งก็จะได้เห็นมุมมองที่แตกต่างนะคะของอาร์ตของโรงเรียนนะคะนอกจากวิชาเหล่านี้ที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะมีเรื่องงานปั้นนะคะ sculpture นะคะ painting ก็มีให้นักเรียนเลือกเรียนเพราะฉะนั้นถือว่าสายศิลปะที่นี่ก็ strong มากๆเช่นกันค่ะ
And there we've got few more examples of our design technology. And the girls in this is at year 12, and they have to design a shop front in a box for an actual shop in Wellington. So these are all Wellington businesses. They are real Wellington businesses that they've designed a shop front in a box for. Thank you ก็อันนี้ก็เป็นผลงานนักเรียน Year 12 ในวิชา Design Technology นะคะก็ต้องออกแบบนะคะตัวสินค้านะคะตัวกล่องนะคะที่ให้ร้านค้าใน Wellington ได้เอาไปจำหน่ายจริงๆนะคะซึ่งก็เรียกว่าวางเข้าสู่ธุรกิจได้เลยค่ะ And some more of our fashion technology, and you can see also as well as actually designing clothes, the girls on the right there, they've actually designed fabric as well. So at year 12, one of the assessments is to design fabric that you then make a swimsuit from. And before COVID, the culmination of that assessment was that the girls took a trip to Sydney to look at the fashion houses there that are designing swimwear. So it was a whole package of a very exciting fashion project that the girls could be part of. My goddaughter actually did that and went to Sydney for a trip. Right. Thank you very much, Maria. That's very interesting, actually. Yeah. ค่ะก็ในส่วนของแฟชั่นเทคที่โรงเรียนเนี่ยยังมีเพิ่มเติมนะคะว่านอกจากการออกแบบออกแบบชุดต่างๆแล้วเนี่ยยังเป็นการออกแบบผ้านะคะตัวผ้าและตัวเนื้อผ้าที่จะเอามาใช้ตัดชุดว่ายน้ำจริงๆแล้วตั้งต้นกันไกลเลยก็คือโรงเรียนพานักเรียนไปซิดนีย์นะคะที่ออสเตรเลียเพื่อไปดูแฟชั่นที่นั่นว่าเขาแต่งตัวอะไรกันยังไงนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยได้ออกแบบนะคะโดยเฉพาะตัวชุดว่ายน้ำนะคะซึ่งตัวชุดว่ายน้ำเนี่ยเราก็จะเห็นที่โชว์อยู่ตรงนี้นะคะว่าไปทริปที่ซิดนีย์การมีแรงบันดาลใจออกแบบผ้าแล้วเอามาออกแบบชุดว่ายน้ำนะคะซึ่งจริงๆแล้วคุณมาเรียบอกว่านักเรียนที่ออกแบบคนนี้เป็น goddaughter นะคะน่าจะเป็นบ้านเราภาษาไทยจะเรียกว่าอะไรนะคะก็คือเป็นลูกแต่ไม่ใช่ลูกแท้ๆนะคะที่คุณมาเรียคอยดูแลเนี่ยก็เป็นคนทำตรงนี้ขึ้นมาค่ะที่เห็นอยู่ในรูป So music is something else you can become involved with in many ways at Wellington Girls. Music is a subject in itself, which is what these girls are doing here, but also you can join many music groups and you can have music lessons which take place at school in small groups during school time. So it's not something that you have to go home and your host family has to take you to afterwards. So it's a very convenient way of learning a musical instrument, or you can have singing lessons as well. ก็สำหรับวิชาดนตรีก็เป็นอีกหนึ่งวิชาที่ค่อนข้างจะ strong ที่โรงเรียน Wellington Girls นะคะแล้วก็ถือเป็นหนึ่งวิชาที่สามารถเลือกเรียนได้นะคะนักเรียนสามารถเข้าร่วมได้ทั้งวงนะคะหรือจะร้องเดี่ยวหรือจะเล่นดนตรีเดี่ยวก็ได้นะคะเรื่องการเลือกเครื่องดนตรีขึ้นมาแล้วก็จะเรียนเนี่ยสามารถเรียนเพิ่มเติมนะคะสามารถทำได้หลังเลิกเรียนด้วยโรงเรียนจัดให้ได้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากดนตรีแล้วก็ยังมีร้องเพลงนะคะซึ่งก็มีเป็นชั้นเรียนเป็นคลาสเรียนนะคะเป็นวิชาหนึ่งให้นักเรียนเลือกเรียนได้ด้วยค่ะ We also have a strong drama department, and the girls in the different year groups put on a play pretty much every term that we can go and watch, and they're often also involved in Show Quest, which happens every 2 years, which is a big drama and dance festival where all the schools come together and the students have to choreograph and produce the show and in a big competition against other Wellington schools. So that one is part of Show Quest. Wow, that's great. ก็สำหรับดราม่านะคะก็เป็นอีกหนึ่งวิชาที่
แข็งแรงอีกเช่นกันที่โรงเรียน Wellington Girls นะคะก็คือว่าทุกเทอมเนี่ยนักเรียนจะเป็นคนจัดการแสดงละครเวทีขึ้นมานะคะเป็นส่วนหนึ่งของวิชานักเรียนและทุกๆ2 ปีนะคะจะมีสิ่งที่เรียกว่าโชว์เควสนะคะเกิดขึ้นที่โรงเรียนซึ่งจะเป็นการจัดแสดงละครเวทีและการเต้นนะคะซึ่งนักเรียนนี่ต้องออกแบบทุกอย่างเองท่าเต้นนะคะร้องรำทุกอย่างทั้งหมดนะคะแล้วก็จะมีเป็นกลุ่มๆที่มาแข่งกันอันเนี้ยจะเป็นโชว์เควสที่จัดกันทุก2 ปีค่ะของที่โรงเรียนค่ะ And dance as well. That's another subject we often offer. Not every year, it depends on numbers a bit, but we do offer dance for the girls too, which I've got some girls doing that at the moment. One of my Korean girls is very good at dance. Oh, right. With K-pop, Korean. Yes. ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องการเต้นรำนะคะโรงเรียนก็จะจัดโปรดักชันขึ้นมาอาจจะไม่ทุกปีขึ้นอยู่กับจำนวนนะคะแล้วก็ในเรื่องวิชาที่เปิดสอนด้วยนะคะแต่ว่าก็มีอยู่ที่นักเรียนได้มาเรียนโดยเฉพาะนักเรียนจากเกาหลีซึ่งจะค่อนข้างเก่งในการเต้นค่ะ But of course, we can't forget physical education and sports. So this is the field outside the back of our school where the girls are doing their running races. So physical education and sport throughout the school, to join, we have over 100 sports teams that you can join if you come to Wellington Girls, and they cover a really wide range of sports. Some of the sports that we are particularly good at and sort of champions are hockey, underwater hockey, volleyball, football, some netball, rowing, and they're all very strong sports at Wellington Girls. But there are many different sports that you can play, and if there's not something that you at school that you want to do, we can help you to join a club outside school too. So, for example, a tennis club, something like that. There's a ski club at Wellington Girls. There's a sailing club. So lots of different opportunities for everybody. Thank you Maria ก็สำหรับอีกวิชาหนึ่งนะคะที่สำคัญที่โรงเรียน Wellington Girls ก็คือวิชาพละนะคะอันนี้เราลืมไม่ได้เลยนะคะในรูปที่เห็นเป็นน้องๆนะคะที่ซ้อมวิ่งกันอยู่ซ้อมแข่งกันอยู่ที่สนามหญ้าหลังโรงเรียนนะคะซึ่งก็เป็นสถานที่ที่เด็กมาซ้อมกันเยอะเลยโรงเรียนเนี่ยมีกีฬาให้เลือกเล่นนะคะกว่า100ชนิดนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะหลากหลายแต่ชนิดที่เก่งๆเด่นๆแล้วโรงเรียนก็เป็นแชมป์ในหลากหลายกีฬาเนี่ยก็จะพอชื่อได้อย่างเช่นกีฬาฮอกกี้หรือฮอกกี้น้ำนะคะหรือวิชาตัวกีฬาวอลเลย์บอลนะคะฟุตบอลเน็ตบอลหรือว่าพายเรือนะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าชนิดของกีฬาจบอยู่แค่นี้นะคะถ้าบางชนิดกีฬานักเรียนทางโรงเรียนไม่ได้มีชมรมหรือคลับให้แล้วนักเรียนอยากเล่นนะคะอยากซ้อมต่อในโรงเรียนก็ประสานงานข้างนอกได้นะคะอย่างเช่นกีฬาเทนนิสหรือจะสกีหรือจะเล่นเรือนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำได้หมดเลยค่ะ Now our choir, we have 2 choirs. We have the teal choir, which anyone can join, and you don't have to be an amazing singer, but it's a great thing to be part of. And we also have a top choir called Ngā Kore Māko, which means bellbirds in New Zealand, which have a beautiful tune, the native New Zealand bellbird. And we join with Wellington College, which is our brother school. We do a lot of activities with them, and they sing together. And we had a nationwide competition again for the first time in 3 years this year. And they all went to Christchurch to sing Ngā Kore Māko, and they were 7th in the country. So we were very proud of them. And they perform at different events around Wellington as well. So I went and watched them perform for Memorial Day to remember fallen soldiers. And we had the American Embassy at that as well. So it was lovely. Thank you Maria ก็สำหรับคนที่ชอบเรื่องการร้องเพลงประสานเสียงนะคะก็มีอยู่2ตัวเลือกให้เลือกนะคะตัวเลือกแรกก็คือเข้ากลุ่มประสานเสียงที่สำหรับคนที่ไม่ได้มีพื้นนะคะก็ร้องเล่นทั่วไปนะคะส่วนคนที่มีพื้นแล้วอยากจะพัฒนาต่อนะคะต่อยอดแล้วก็ปรับปรุงขึ้นมาเนี่ยก็
เรียกว่าเข้าไปสู่เป็นกลุ่มท็อปของตัวร้องประสานเสียงซึ่งที่คุณมาเรียบอกก็คือชื่อนาโคริมาโคนะคะเป็นภาษาเมารีซึ่งแปลว่าเวลเบิร์ดนะคะคือนกที่ร้องเพลงเพราะนะคะอันนี้จะเป็นกลุ่มประสานเสียงที่ทำงานร่วมกับนักเรียนผู้ชายจากโรงเรียน Wellington College นะคะซึ่งก็จะซ้อมร้องไปด้วยกันและล่าสุดนะคะปีนี้เป็นปีแรกที่มีกลับมาแข่งขันในระดับประเทศกันอีกนะคะกลุ่มร้องประสานเสียงเนี่ยทีมที่แท็กร่วมกันกับทาง Wellington College นักเรียนผู้ชายเนี่ยนะคะก็ไปแข่งที่ Christchurch ได้มาในอันดับ7นะคะแล้วก็ยังได้ไปแสดงในงานหลายๆที่ด้วยก็ถือเป็นความภูมิใจของทั้ง2โรงเรียนค่ะ And we also have an orchestra. Again, this is something that we do with the boys' schools. Apart from the orchestra, we also have jazz bands, barbershop groups, and rock bands as well. So here they're playing in a very famous Wellington church, that's Sacred Heart Cathedral. Okay. Right. Thank you, Maria. สำหรับวงออร์เคสตรานะคะโรงเรียน Wellington Girls ก็เรียกว่ามีวงที่เก่งเลยนะคะแล้วก็แน่นอนเป็นวงที่เล่นร่วมกับนักเรียนผู้ชายจากโรงเรียน Wellington College นะคะแล้วก็ที่เราเห็นในรูปเนี่ยก็ไปเล่นที่ Sacred Heart ซึ่งเป็นโบสถ์ที่มีชื่อเสียงของเมือง Wellington นะคะนอกจากวงออร์เคสตราแล้วเนี่ยก็ยังมีวงแจ๊สวงร็อกนะคะให้นักเรียนได้เข้าร่วมได้ค่ะ So at Wellington Girls, everybody belongs to a house. So it's a house system like you have in Harry Potter. But our houses are named after famous New Zealand women. So I'm in Mansfield House, which is the blue house named after the famous writer Catherine Mansfield, who actually grew up just down the road from Wellington Girls College. So every year we have a sports day and we celebrate and compete in our house colours. But there's more than just sports day. Everyone can earn points for their house. They might earn it by doing some amazing volunteer work. They might come first in a maths competition. They could get points because they've joined Ngā Kore Mākau and done really well in the choir. So there's lots of ways that you can earn points towards for your house. And at the end of the year at prize giving, the top house is revealed, and it's a very exciting time. Exciting even to me, Maria. Everyone gets very excited waiting for that at prize giving. Because they have been working hard the whole year, you know. Hard all year to see who's got the most points for their house. That's right. Okay. ก็สำหรับโรงเรียน Wellington Girls College นะคะก็แบ่งนักเรียนเนี่ยเป็นกลุ่มๆนะคะแยกเป็นบ้านๆเหมือนใน Harry Potter นะคะแล้วก็แต่ละบ้านเนี่ยก็จะตั้งชื่อตามสตรีที่มีชื่อเสียงของประเทศนิวซีแลนด์ฟังทันอยู่แค่คนเดียวคือนักเขียนระดับท็อปของนิวซีแลนด์คือ Catherine Mansfield นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งชื่อบ้านนะคะแล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะนักเรียนเนี่ยในแต่ละบ้านจะแข่งกันเรียนแข่งกันทำกิจกรรมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรือกิจกรรมเชิงวัฒนธรรมนะคะแต่ละอันที่ได้รางวัลมาเนี่ยก็จะได้คะแนนนะคะหรือได้รางวัลเรื่องวิชาเลขคะแนนสูงสุดก็จะได้คะแนนลงที่บ้านนั้นนะคะหรืออย่างเช่นไปร้องประสานเสียงนาโคริมาโคได้คะแนนก็จะมาลงที่บ้านในสีนั้นๆด้วยนะคะแล้วปลายปีค่ะปลายปีก็จะมีการประกาศนะคะว่าบ้านไหนนะคะทำคะแนนได้สูงสุดซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นสำหรับนักเรียนแต่ละบ้านมากๆค่ะ So the leadership this year, this is every year we have a leadership team that's chosen by both the staff and the students, and there's lots and lots of opportunities. So you can see in the background the girls holding the different house names. They're all leaders of the different houses. However, there are many other different leadership opportunities too. You could be on the arts committee, you could be on the sports committee, you could be on the communications committee, you could be on the student representative committee, the student council committee. So every committee has one girl who's in charge, and then she has probably another
5 or 6 girls who are on the committee to help her. So, for instance, this year, my student Jasmine, she was on the communications committee, and my student Amber was on the arts committee. She's an amazing artist. So the leadership opportunities are open to all, as well in the wider Wellington area and the wider Wellington international community. We have the Wellington International Students Association, and lots of our students also belong to that, with members from many other schools throughout Wellington, and they put on events. They've arranged talks about mental health for students. They've provided yoga for students. They've done sports days, movie days, all sorts of different things. And this year, Jasmine has been the head of that committee, but I've had girls from Vietnam, from Korea, from China, Hong Kong. All those girls have been part of the Wellington International Students Association. So there are lots of chances for you to get involved and interact with students, boys and girls from all the other colleges in Wellington, which is a really good thing. Right, thank you, Maria. สำหรับเรื่องโปรแกรมการพัฒนานักเรียนให้มีทักษะการเป็นผู้นำเนี่ยทาง Wellington Girls College ก็สนับสนุนมาตลอดนะคะในภาพนี้เราจะเห็นนักเรียนหลายคนที่เข้าร่วมการทำกิจกรรมเพื่อจะพัฒนาเป็นทักษะการเป็นผู้นำนะคะด้านหลังเราจะเห็นป้ายชื่อของHouse นะคะหรือที่แบ่งเป็นบ้านๆเป็นตามสีของโรงเรียนเนี่ยคนที่ถือป้ายชื่อคือระดับหัวหน้านะคะว่าคนเหล่านี้เนี่ยก็จะทำงานนะคะแล้วก็จะมีลูกทีม 5-6 คนเนี่ยนะคะคอยช่วยเป็นคณะกรรมการนะคะนอกจากผู้นำนะคะหรือลีดเดอร์ประจำบ้านแต่ละบ้านแล้วเนี่ยก็ยังมีคอมมิตตี้อย่างเช่นคอมมิตตี้เรื่องศิลปะนะคะคอมมิตตี้ในด้านกีฬาคอมมิตตี้ในด้านสื่อสารหรือคอมมิวนิเคชันนะคะยังมีสภานักเรียน Student Council นะคะซึ่งก็คือฟอร์แมตเนี่ยจะเหมือนกันก็คือมีลีดเดอร์1คนมีคนช่วยที่เป็นกรรมการเนี่ยอีก 5-6 คนนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยตรง leadership ตรงนี้เนี่ยใครสนใจก็เข้ามาพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้นะคะให้มีความเป็นผู้นำนอกจากนี้เองเนี่ยในนอกโรงเรียนที่เป็นสังคมที่กว้างขึ้นเนี่ยก็ยังมีองค์กรที่ชื่อว่า Wellington International Students Association นะคะซึ่งหน่วยงานนี้นี่ก็คือคอยมาคุยกันเรื่องนักเรียนต่างชาติที่มาเรียนนะคะมาดูเรื่องสุขภาพจิตอาจจะจัดวันกีฬาขึ้นมาอาจจะจัดวันไปดูหนังร่วมกันนะคะเพื่อคอยซัพพอร์ตนักเรียนต่างชาติที่มาอยู่ที่นี่นะคะคุณครูมาเรียบอกว่าจัสมินเองก็เคยเป็นเฮดของคอมมิตตี้หรือยังเป็นอยู่นะคะของสมาคมนี้นะคะแล้วก็มีนักเรียนต่างชาติจากหลายๆชาติของโรงเรียนนะไปเข้าร่วมนะคะเพื่อจะคอยช่วยทำงานตรงนี้ด้วยค่ะ The school and some of the events that we have, the school ball is obviously very popular every year. So we have balls for the years 12 and 13 girls, and then we have separate dances for the year 9s, 10s and 11s, and we invite students from other schools to our school for the dances, but the balls are held at Te Papa Museum, our national museum, where there's a fantastic function room upstairs, and the girls invite partners from other schools to join them for the night, the year 13s. It's a very special night indeed. Thank you, Maria. ก็โรงเรียนนะคะมีจัดงานบอลนะคะของโรงเรียนให้กับนักเรียน Year 12 และ Year 13 นะคะโดยจะจัดขึ้นที่เทปาป้านะคะเทปาป้าเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของประเทศนิวซีแลนด์ตั้งอยู่ที่เมืองเวลลิงตันนะคะแล้วก็ในเทปาป้าเองชั้นบนจะมีห้องจัดงานฟังก์ชันนะคะนักเรียนYear 12 Year 13 ของ Wellington Girls College ก็สามารถชวนพาร์ทเนอร์เพื่อนผู้ชายนะคะจากโรงเรียนอื่นเนี่ยมาร่วมงานบอลตรงนี้ได้นะคะอันนั้นคืองานสำหรับYear 12 Year 13 สำหรับ Year 9 ถึง 11 ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะก็มีเป็นงานเต้นรำแยกออกมาต่างหากจากงานบอลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นักเรียนสามารถสนุกสนานได้และยังสามารถชวนเพื่อนนักเรียนจากโรงเรียนอื่นมาร่วมงานได้ด้วยค่ะ
So this is another thing that happens a lot at Wellington Girls is that your lesson might not be at school at all, it's outside. So here we have pictures from our year 10 journeys which happen, they've just been happening in November, and all the year 10 students get to go down to the Marlborough Sounds, which is in the top of the South Island, and they learn to kayak and mountain bike, and they go hiking, and they stay overnight in like a wilderness campsite. Because not all our students are year 10s and only might be here a short time, there are always places for older international students to be able to go on this trip as well. So that's really a great thing that the outdoor education people do for the international department. Thank you Maria อันนี้ก็เป็นกิจกรรมสนุกอีกอันนึงนะคะที่โรงเรียน Wellington Girls จัดขึ้นมานะคะอันนี้จะเป็นเหมือนค่ายของนักเรียน Year 10ที่เรียกว่า Journey นะคะจัดขึ้นมาในเดือนนี้เองค่ะเดือนพฤศจิกาก็คือนักเรียน Year 10นะคะเราพูดถึง Year 10กันก่อนจะได้ไปที่ Marlborough Sound นะคะก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทะเลนะคะสวยๆอยู่ทางตอนเหนือของเกาะใต้นะคะที่ใกล้ๆเนลสันนะคะแล้วก็ที่นั่นนักเรียนก็จะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งกันถือเป็น outdoor ให้กับนักเรียนนะคะไม่ว่าจะไปพายเรือคายักนะคะไปเล่น mountain biking นะคะไปแคมปิ้งกันอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปนอนค้างคืนที่นั่นกันด้วยนะคะโรงเรียนเนี่ยยังเปิดโอกาสด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะนักเรียน Year 10เท่านั้นนักเรียนต่างชาติคนไหนที่สนใจแล้วก็ว่างตรงเนี่ยก็สามารถไปร่วมกิจกรรมนี้ได้ค่ะAnd that's just one of our winning teams showing off their gold medals. That's the basketball girls. ว้าวก็อันนี้เป็นรูปของนักเรียนทีมแข่งบาสเกตบอลนะคะได้รางวัลเหรียญทองค่ะของ Wellington College Girls College นะคะซึ่งก็ภูมิใจเลย So sometimes this is different for some students, but students can bring their own device to school every day. Year 9 and 10 use them quite a lot, probably less as you go through the school. Generally, we say to students just to bring a Chromebook. That's enough. That's all you need to use, nothing more fancy than that. And also you are allowed your mobile phones in class too. Slightly depends on the teacher. Some don't mind, some would rather you didn't, but often it's quite useful for the translating function for students, especially when they're first in school in New Zealand. Thank you ก็ที่โรงเรียนมีนโยบายนะคะเอาอุปกรณ์เทคโนโลยีมาใช้ได้โดยเฉพาะที่จะส่งเสริมการเรียนไม่ว่าจะเป็นพวกแท็บเล็ตนะคะหรือว่าจะเป็นมือถืออาจารย์บางท่านก็ให้เอามาใช้ประโยชน์อย่างเช่นแปลหรืออะไรในชั้นเรียนได้นะคะแล้วก็โดยปกติคุณมาเรียบอกว่านักเรียนYear 9 Year 10นี่จะใช้อุปกรณ์เหล่านี้ค่อนข้างเยอะนะคะและโรงเรียนก็มี Wi-Fi ให้ทั่วโรงเรียนเลยแต่ว่าพอขึ้นชั้นสูงขึ้นเนี่ยการใช้ตรงนี้ก็อาจจะลดลงไปตามสัดส่วนค่ะThis is the student page which you get when you become a student at Wellington Girls College, and the kind of things that are covered. So you have your own Gmail, you have your own calendar, you have Google Meets, because quite obviously we had quite a lot of study in lockdown last year and at the early part of this year, but it's not now, which is really good. And there's a careers place you can go to. There's Kmart, which your parents can access to see how you're doing with both your results and that you're attending properly. So we give all our parents a Kmart portal password so that they can look at that. There's online tutorials, you can buy your stationery, there's community news, photographs, ETV, many different things that you can get to through the student hub. And on the left you see that there are important contacts shown, and so you can the international department can make an appointment for girls who might want to go and see a counsellor or the school nurse or the school physiotherapist,
but also you can book directly if you want to as well. So, and more girls are doing that actually. More girls are doing it themselves rather than coming through us, because we at orientation, we started to introduce the nurse and the counsellors straight away so that girls knew who they were. So that's been good, and girls have been making good use of those services that we have based here right at school. Wow, great, Mary. Thank you for that. ก็สำหรับที่โรงเรียน Wellington Girls นะคะก็มีสิ่งที่เรียกว่า Wellington Hub นะคะ Wellington Girls Hub ด้วยสำหรับนักเรียนก็จะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆหรือ portal ต่างๆนะคะที่ให้นักเรียนสามารถ access เข้าไปใช้ได้นะคะโดยเฉพาะช่วงก่อนหน้านี้ที่เป็นโควิดแล้วมีการล็อกดาวน์ในบางช่วงเนี่ยก็นักเรียนก็เข้าถึงการเรียนการสอนโดยที่ไม่ต้องกังวลนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านอีเมลนะคะที่ผ่าน Gmail นะคะมี calendar ที่จะมีเรื่องกำหนดการหรือนัดหมายต่างๆนะคะมี Google Meet นะคะที่คอยช่วยเรื่องนัดหมายนะคะมีแอปของสถานที่ต่างๆที่เป็นท็อปฮิตของเกาหลีนะคะหรือมีเคมานะคะซึ่งเป็น portal ที่ให้ผู้ปกครองได้เข้ามาดูนะคะว่านักเรียนมี progress เรื่องการเรียนไปถึงไหนเรื่องการเข้าชั้นเรียนเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็ตามได้แล้วก็มีอีกค่อนข้างเยอะเลยค่ะมีออนไลน์ tutorial นะคะซึ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวช่วยนักเรียนหมดเลยมีแอปที่เป็นนัดหมายพยาบาลหรือคุณหมอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างจะสะดวกสบายแล้วก็ทำให้นักเรียนเข้าถึงสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดายด้วยค่ะ So this just is a brief summary of what the year level is in New Zealand, how it sort of equates to the year levels in Thailand, and what sort of age you are at each year level. So, and you can see that you do NCEA level 1 when you're in year 11, NCEA level 2, which is the equivalent of Mateon 6 in year 12, and then NCEA level 3 and university entrance in year 13. Right อันนี้ก็จะเป็นชาร์ตที่แสดงให้เห็นถึงระดับชั้นปีการศึกษาของนิวซีแลนด์นะคะแล้วก็อายุนะคะที่เหมาะสมที่จะเข้าเรียนชั้นปีนั้นๆนะคะเราจะเห็นตั้งแต่ Year 9 อายุ 13 ถึง 14 นะคะ Year 10 อยู่ที่ 14 ถึง 15 แล้วก็ Year 11 Year 12 Year 13 เนี่ยก็จะเป็น3ชั้นปีมัธยมปลายของนิวซีแลนด์เรียกว่า NCEA Level 1 NCEA Level 2 แล้วก็ NCEA Level 3 ตามลำดับนะคะนักเรียน Year 11 หรือ NCEA Level 1 เนี่ยก็จะอยู่ที่อายุประมาณ 15 ถึง 16 Year 12 NCEA Level 2 อยู่ที่ 16 ถึง 17 NCEA Level 3 หรือ Year 13 เนี่ยก็อยู่ที่ 17 ถึง 18 ค่ะ Now, where would you live if you came to Wellington Girls? So there are three options really at Wellington Girls, and the main option which most of the girls use is the homestay family option. So here we have a lovely homestay mum with three of her homestay daughters at their home. Now, it's very carefully vetted. We select our own homestay families. We have a homestay manager who looks after all of this. She makes sure that they're all vetted by the New Zealand Police. She visits the homestays twice a year in person, but at other times as well. They're located all over the city, different parts of the city, all sorts of different types of families and family sizes. And as part of a homestay, you have your own room, all your meals and your laundry done. You also help out in the home. It's just like being in a family. That's what we like it to be. The other two options are you may live with a designated caregiver. So that's somebody that your parents have chosen for you to live with while you're in Wellington. And that might be your auntie or an uncle, or it might be a sister or a family friend. And then there are quite a number of our girls who are also living with their own parents here. Especially over the last 3 years with the COVID period, we seem to have more people doing that. Right, thank you, Maria. ก็คุณมาเรียให้ข้อมูลนะคะว่าเรื่องการมาเรียนที่ Wellington Girls College เนี่ยตัวเลือกเรื่องที่พักจะมีอะไรบ้างหลักๆก็จะมีอยู่3ตัวเลือกแรกซึ่งก็เป็นตัวเลือกที่นักเรียนต่างชาติส่วนใหญ่ก็เลือกใช้นะคะก็คือมาพักกับโฮมสเตย์ซึ่งเป็นโฮมสเตย์ที่ทางโรงเรียนคัดสรรมาให้แล้วนะคะโดยที่เจ้าหน้าที่โฮมสเตย์ของโรงเรียนเนี่ยจะเป็นคนเลือกบ้านขึ้นมาแล้วก็จะ
เช็คดูทุกอย่างรวมทั้งให้ตำรวจเช็คประวัติอาชญากรรมของเจ้าของบ้านด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเรียบร้อยก็คือให้นักเรียนมาอยู่เนี่ยเจ้าหน้าที่โฮมสเตย์ของโรงเรียนเนี่ยก็ไปเยี่ยมที่โฮมสเตย์ปีละ2 ครั้งหรือมากกว่านั้นด้วยนะคะแล้วก็การมาอยู่ที่โฮมสเตย์เนี่ยก็ทางโฮมสเตย์ก็จะมีอาหารให้นะคะช่วยดูแลเรื่องซักให้อะไรให้นะคะแต่ว่านักเรียนเองก็คือทำตัวเป็นเหมือนสมาชิกของบ้านช่วยเหลืองานบ้านเท่าที่ตัวเองทำได้ด้วยนะคะออปชันที่2ก็คืออยู่กับผู้ปกครองหรือผู้ดูแลที่ทางคุณพ่อคุณแม่แต่งตั้งขึ้นมาจากเมืองไทยนะคะเรียกว่า designated caregiver นะคะหรือจะเป็นออปชันนั้นออปชันที่3ซึ่งคุณมาเรียบอกว่าช่วงโควิดเนี่ยความจริงก็เห็นนักเรียนหลายคนใช้ออปชันที่3ก็คือผู้ปกครองมาอยู่ด้วยค่ะนักเรียนก็อยู่กับผู้ปกครองที่เวลลิงตันเลยค่ะ So how do you get to school? So most students would take a bus to school, and you can see that the bus Karori Park there has literally dropped them outside the school. That building on the right is our Brook building where we have our commerce and languages department. Otherwise, it's just a 4-minute walk up from the bus station or the train station. So some girls come by train. Some girls are driven to school by their host families if they're coming into work. But mostly we use public transport. It's very safe in Wellington, and Wellington is a compact city, so it's easy to get around. Thank you. ก็สำหรับเรื่องการเดินทางนะคะว่านักเรียนจะมาโรงเรียนยังไงกลับบ้านยังไงก็คือในภาพรวมเนี่ยใช้รถบัสเลยเราจะเห็นว่ารถบัสเนี่ยก็มาส่งที่โรงเรียนเลยค่ะอันนี้จะเป็นตึกนึงอยู่ข้างโรงเรียนเลยนะคะรถบัสก็เป็นป้ายรถเมล์ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าไม่ตรงนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วจะเดินไปป้ายรถเมล์อื่นๆหรือว่าตัวสถานีรถไฟก็ใช้เวลาเดินแค่4 นาทีนะคะบางคนเองก็โฮสต์ก็มาส่งถ้าโฮสต์ต้องมาทำงานในเมืองอยู่แล้วนะคะแต่โดยภาพรวมเองคือคนเวลลิงตันก็ใช้ตัวขนส่งสาธารณะกันเป็นปกติอยู่แล้วแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างสะดวกค่ะไม่ได้ไกลมากนะคะแล้วก็ไปได้ทุกที่ด้วย So yes, we want girls to be willing to try new things. We have different activity programs running throughout the year, and we do have one going right now for students who aren't sitting NCEA exams. So over the last 3 days, they have been learning to sail in Wellington Harbour. Here we have some girls, a group of girls who are doing climbing high ropes, and we're going to be doing that again in about a week's time. So that's something to do as well. So we try and get you out and about as much as we can. It's not all. It's fun. It's good fun. ค่ะทางโรงเรียนเองก็พยายามสนับสนุนให้นักเรียนเนี่ยได้ลองทำอะไรใหม่ๆนะคะโรงเรียนมีกิจกรรมให้นักเรียนเข้าร่วมทั้งปีแล้วก็อยากสนับสนุนให้นักเรียนได้ลองกิจกรรมเหล่านั้นนะคะแล้วสำหรับนักเรียนนะคะที่ไม่ได้สอบปลายภาคนะคะ3 วันสุดท้ายก่อนปิดเทอมเนี่ยโรงเรียนจะจัดกิจกรรมขึ้นมาเป็นกิจกรรมพิเศษที่นักเรียนเข้าร่วมได้นะคะอย่างเช่นมีกิจกรรมให้นักเรียนไปเรียนล่องเรือนะคะที่ท่าเรือที่เวลลิงตันนะคะหรือในรูปเราจะเห็นนักเรียนไปเรียนปีนค่ะเรียกว่าเรียนคลามมิ่งกันค่ะ Yes, another thing we want girls to be willing to try is to try some new food. And here we actually have some girls from a Mater Day school in Bangkok. And that was when they used to come every year in sort of March, April time, about 5 or 6 girls before COVID struck. And we used to take them away to over the hill to the eastern side of the island. And we always did a communal dinner, and we'd cooked together and things like that. So here are the Mater Day girls trying out making some salad, I think. Right. Looks yummy there. Yes. With the cheese and tomatoes. Yeah, healthy. Yes, that's right.
ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะนอกจากลองอะไรใหม่ๆแล้วโรงเรียนก็อยากให้นักเรียนได้ลองชิมอาหารใหม่ๆที่แตกต่างด้วยนะคะในรูปเนี่ยจะเห็นเป็นนักเรียนจากมาแตนะคะโรงเรียนมาแตเดอีบ้านเรานะคะที่ก่อนโควิดจริงๆแล้วจะมีนักเรียนมาแตเนี่ย5-6 คนต่อปีนะคะมาเรียนระยะสั้นที่ Wellington Girls College เนี่ยก็ช่วงปิดเทอมนะคะมีนาเมษาอันนี้ก็เป็นปีที่นักเรียนมาช่วงโควิดนะคะแล้วก็หลังโควิดก็อาจจะมีกลับมานะคะแล้วก็โรงเรียนก็จัดกิจกรรมพานักเรียนขึ้นไปเรียกว่าขึ้นไปบนเขาที่ใดที่หนึ่งใกล้ๆนะคะแล้วก็ไปทำอาหารกินกันนักเรียนก็กำลังทำอาหารกันอยู่ค่ะ Yeah, and another thing, we want the girls to make the most of different opportunities. So here we do have some of the Mater Day girls and some other new girls that were new in term 1 that year. And we took them out to Castle Point Beach over in the Wairarapa and stayed out there. And it's a beautiful area. And you go on this big climb up the hill and then come down to the beach for swimming at the end of it. Yeah, but it's quite brave. The climb even makes me a bit nervous. Oh, wow. Right. Thank you, Maria. ก็สำหรับอีกเรื่องหนึ่งที่โรงเรียนอยากจะกระตุ้นส่งเสริมนักเรียนก็คือว่าอยากจะให้ใช้โอกาสที่ได้มาอยู่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะคะด้วยการทำกิจกรรมที่หลากหลายแตกต่างนะคะอย่างเช่นในรูปโรงเรียนพานักเรียนไปที่ไวราราป้านะคะไปชายหาดที่ชื่อ Castle Point นะคะนักเรียนจะต้องปีนขึ้นไปเหมือนปีนผาขึ้นไปนะคะแล้วก็เดินลงมาก็จะเจอชายหาดซึ่งปีนตรงนั้นก็เรียกว่าค่อนข้างสูงแต่นักเรียนก็สนุกสนานกันนะคะพอลงไปเห็นหาดที่สวยขนาดนั้นค่ะ And the other thing you have to understand is that it's going to be quite different from home. And it takes a while for people to get used to that. And that's something that we really try and help you with, and we understand about that. And this is just a funny picture. And this does happen quite often in New Zealand, that you get stuck behind a flock of sheep. It happened to me in the South Island about a year or so ago. That's it's not so much different from our provinces. If you go out of Bangkok, probably instead of seeing jeeps, you will see cattle. Yeah, right. Cows, this sort of thing. It's quite the same. ก็คุณมาเรียบอกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่อยากกระตุ้นนักเรียนก็คือว่าให้เข้าใจว่าเรามาที่อยู่ที่นิวซีแลนด์แล้วเนี่ยแน่นอนมันจะต้องแตกต่างจากการอยู่ที่บ้านแน่นอนนะคะสิ่งที่เราจะเห็นสิ่งที่เราจะเจอนะคะเพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนที่บ้านให้เตรียมใจที่จะรับเรื่องนี้แล้วก็สนุกไปกับมันค่ะ And try out your English. That's really important advice that we give you. Try and be brave. Try and speak. Try and ask some questions. You don't have to have perfect English. People will be friendly, and they will understand what you mean, and they will want to respond to you and make you feel welcome. Thank you. ก็อีกอันนึงก็คือว่าอยากจะกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยฝึกภาษามาเยอะๆนะคะหรือกระทั่งมาอยู่ที่นี่แล้วก็อย่ากลัวที่จะพูดอย่ากลัวที่จะถามอย่ากลัวที่จะแสดงความเห็นนะคะเพราะว่าทุกคนก็จะพยายามช่วยสนับสนุนแล้วก็ช่วยทำให้เราเนี่ยพูดได้คล่องขึ้นนะคะคิดได้คล่องขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยให้กล้าพูดออกไปก่อนค่ะ And I like the cute cat in that photo. So cute. Very cute. Yes. So yes, just come and join us in Wellington and have your own experience. It's pretty fantastic. Thank you ก็คุณมาเรียเชิญชวนนะคะว่าให้มาสนุกกันที่เวลลิงตันนะคะแล้วก็ให้มาได้เจอประสบการณ์ที่ดีๆที่โรงเรียน Wellington Girls College กันค่ะ That is so good about your school, especially some of the strong subjects there. I can see that, especially technology, it's just so good, and the design, the fashion, and the art and other performing arts. I think you have highlighted all the key subjects there. I hope so. Yeah. So good. And in terms of international students coming to be at Wellington Girls College,
I'm sure the Kiwi girls see the benefits or the value of international girls. Most of the time, how do they mix up among the domestic girls and international girls? Yes, so we're always trying to do that. We really think it's important for girls to join something, a club, a sports team. That's why I emphasize the number of choices, because it's really good to then be able to meet girls not just in the classroom but outside the classroom, and to have a shared common interest, and then you make friends that way too. And also joining in some of those leadership opportunities as well, whether it's at school or in the wider Wellington International Students Association or whatever else you might join outside, really helps you to get to know people beyond just the classroom. Thank you ก็ถามคุณมาเรียไปนะคะว่านักเรียนต่างชาติที่ไปเรียนที่ Wellington Girls แล้วก็นักเรียนผู้หญิงของซึ่งเป็นนักเรียนนิวซีแลนด์เองเนี่ยก็มีโอกาสยังไงในการที่จะได้ร่วมโน่นนั่นนี่กันนะคะเพื่อที่จะเป็นเพื่อนกันหรือทำความรู้จักกันคุณมาเรียบอกว่าที่โรงเรียนก็อย่างที่เล่าให้ฟังก็มีทั้งคลับมีทั้งชมรมมีทั้งกิจกรรมกีฬามากมายแล้วก็อยากจะกระตุ้นให้นักเรียนต่างชาติเองเนี่ยพยายามไปจอยคลับและชมรมเหล่านี้นะคะทั้งภายในโรงเรียนและนอกโรงเรียนนะคะเพื่อที่จะเป็นโอกาสในการหาเพื่อนฝึกภาษารวมทั้งกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการเป็นผู้นำตัว leadership โปรแกรมต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้นนะคะภายในโรงเรียนหรือนอกโรงเรียนเช่นกันนะคะที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีเครือข่ายเพื่อนที่กว้างขวางขึ้นนะคะมีสังคมที่กว้างขวางขึ้นก็จะได้รู้จักคนวงกว้างขึ้นรวมถึงนักเรียนนิวซีแลนด์เองด้วยค่ะ That is very good, and with the number you are having 38 for 2023. So we're back up to 37 at the moment, and then we've got a lot of girls finishing. There are about 20 girls leaving, but we're already back up to early 40s for the beginning of the year. So there's quite a lot of new girls, which is exciting. We'll have a very big orientation. I think 3 days to fit everything in. Right. And that is the number you aim for, or you can before COVID, we generally had between around 60 and 75 girls, somewhere between that number. Right. Okay. Yeah. So the number can still grow, I'm sure. Absolutely. Yes, it will grow again. Right ก็คุณมาเรียบอกว่าปีหน้าก็เรียกว่าจำนวนนักเรียนต่างชาติที่จะมาเรียนที่ Wellington Girls เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆ40นะคะซึ่งในความเป็นจริงโรงเรียนยังสามารถรับได้อีกเพราะว่าก่อนโควิดเนี่ยมีจำนวนนักเรียนต่างชาตินะคะน้องๆผู้หญิงที่มาเรียนที่นี่เนี่ยเป็นจำนวนถึง60ถึง75คนนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัวเลขก็คงจะค่อยๆปรับและพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ That is so good today, Maria. And thank you. It's so nice to be part of it. Thank you, Sarah and Tom, for inviting us. It's really great. So good. We have learned a lot more, especially. I hope you've got a bit of a flavour of the school. Yes, absolutely. Yeah. Yes, we have learned the whole picture of the school. Yes, that's what I tried. I tried to do that. Yeah, so that it's people understand a bit more about it, and then if they want to get in touch with you, and they can ask more questions, and you can get in touch with me, and that's great. Absolutely. I'm happy to answer questions, anytime. Wow, absolutely. We will do that, and thank you so much for participating in our live today. It's just so good for us and for the audience. Great stuff. Well, it's my pleasure to be part of it. Thank you very much, Sarah and Torn. Thank you very much, Maria. Take care, and we will talk to you again. Hopefully see you in Thailand maybe next year. Oh, yes, please do let us know when you do visit here. I would like to do that, yes. Maybe in March or April. Yeah. Do let us know, Maria. We would love to welcome you. That would be lovely. And maybe I can meet some students too. That would be really good. Of course. Yeah, yes. We will do that. Okay. See you next year then. Take care. Yes, see you next year. I hope so. Okay. Take care too. Thank you very much once again, Maria. Not at all. Thank you. Okay. Bye.
บาย ก็นั่นเป็นข้อมูลของ Wellington Girls College นะคะน่าประทับใจมากนะคะทั้งตัววิชาที่ค่อนข้างสตรองที่โรงเรียนหลากหลายเลยนะคะแล้วก็เรื่องการดูแลนักเรียนต่างชาติเองที่เราเห็นคุณครูมาเรียนแล้วว่ารู้ข้อมูลทุกอย่างนะคะแล้วก็สามารถให้ข้อมูลแล้วก็ดูแลนักเรียนได้ดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ปกครองท่านไหนนักเรียนท่านไหนสนใจข้อมูลเพิ่มเติมของ Wellington Girls College ก็ติดต่อพวกเรามาได้นะคะที่เบอร์ของพี่ๆทีมงานทั้งหมดนี้นะคะหรือจะสแกน QR code ข้างหน้าก็ได้เพื่อติดต่อพวกเรานะคะหรือจะเข้าไปชมวิดีโอย้อนหลังของไลฟ์วันนี้กับคุณมาเรียวอลเกอร์ของ Wellington Girls College ก็ได้นะคะที่ YouTube Channel ของเราเข้าไปที่ YouTube นะคะแล้วพิมพ์คำว่า Hearts and Minds International Education นะคะวิดีโอของการพูดคุยกันวันนี้ก็จะอยู่ในนั้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็สำหรับวันนี้ได้ข้อมูลกันเต็มอิ่มเลยค่ะนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันตอนหน้าตอนที่38นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ